26 January 2024 kuchokera ku Times Television tafikanso ndi program ina ya Hot Current. Program imene timabwera pano ndicho linka chokuti tilankhule ndi akumipando amene amadya misonkho ya Malawi, tiauze zimene zuchitika pa ground. Nkutheka kuti mwina mwake misonkho ijema taukoma kwambiri munthu osamaziwa zimene zikuchitika. Nefe timabwera pano kusakukumbusani iniyo mukamadya msonkho uja kuti komatu amene akulipira misonkho wa akumana ndi izi mukuziwa kumipandoko, ndipo tikamachita zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa. Langa dzina ndi lomwe lija Wonder Nkhwenda Vili Msisya ndevu zamwaye. Komanso ndiwalandire achimwene anga Bayana Chunga museka atochunga. Ahe fa munthu wina amandifunsa kuti kodi akumachulaso zina lina Msisya mwandichani ndikumandivuta ndeni kuti Nkhwenda Vili akuti ndiye kuti chani kuti ino kunalibe peranka fotokosa akuti tawina kumasa iwala yandevu zamwaye je kumasa ichosa ndeni ati ndiye akumbusa ndeni mafuna ndimve ndeni alanso mna iwala maina onse the intact they are safe, they are very safe. Ndikulandire na chimwene anga Esema kwambiri komanso ndalandire amsuku bwana Jonah Pankuku. Ileo ndaje ma benja lero sibo jimenja phika chori nkulu wali. I love chakuya ya masana lero there's some energy ndabana yako ndiyokera kuti koma I love element nenda kuti amene amadya misonkho yetu. It's very important. Ndamete mavina naye muno yotu Chifukwa amadya misonkho nkwawo kuti mudziganiza on our behalf. Exactly. Muzipanga ziganizo. Yes. Mwaba bwino. Yes, as long as they are eating our taxes. We will not stop. We will not stop. We'll talk about it. We'll dance with you. Sir, no apologies, sir. Wina nanena one of the social media commentators analemba kunena kuti nthawi imene ankalowa mboma nthawi nakugwira ntchito akuti bwana ake anamuuza kuti young man mwachoka private sector mwabwera kuno ndrama za nkhani za boma zimayenda motere ndanamuuza kuti kumachonde ndrama za boma zitalikirene ndanatulusa mawu nena kuti ndrama za boma zimakusata. Yes. Ndrama za boma ati ndrama za misonkho zimakusata, and that's very true. Yes. Bwanji Mungu hamba kano iyayi mukudya misonkho yathu. Concentration imangana kuti amene akupanga manage. Yes. Or mismanage misonkho yathu ndani at that particular time. Exactly. So that's unavoidable. So we'll be here yes, reminding you that as long as you are enjoying our taxes as your benefits, you call our taxes as your benefits. We are here, sir, to audit you. So my auditors are here. We are in the house. Nkhani imene tufuna tiyambe nayo ni nkhani ya kukwera mtengo kwa zinthu. Zikuoneka kuti mitengo si makhazikika ya timva mkatikati mwa program kuti zimenezo zochokera pati tikambirana. Nkhani ina tukamba kuti kunjaku ndekwacha anthu tumaona ngati kuti chifukwa mapepa latu aperekedwa June. By June abwana mufune mzafune zokambika May. Yes. May mwapita. Yes, my nomination papers kuti president ndi running mate June. So tell ndizaziwa running mate nthawi yabwino. Ngati sitina akonde ti akanire tu mwina musinthe. Zoma abisa umakatrusa last minute. Palanda pauti. Amadza ukanira anthu kuti imeneyo nde mwena nano. Zidali website pesa chimulira chizinja izo mafuna za hide and seek. Ndabwesa anthu okuda ya surprise. Mukamasa bwaje, koma surprise. Ino nda station manager Deputy wanu nde uti amakha programs manager. Musankha munthu okuti God forbid. China chake chira kuchikirani. Yes. Munthu jakhoza. No, that's very true. That's very true. Osamatenga chitsiru kuti anthu aziopera kuti koma pulewo chita chake chitachitikira. Uyu akhale president wathu. Please Jodi. Uyu atogulitsa dzina. Uyu atogulitsa. Sinufuna ma surprise. Uyu atogulitsa. Sankhireni anthu okuti kumaziwa kuti moyo uwu amauziwa ndi Mulungu. Ngozi zimatha kuchitika. Mulungu amatha kukondetsetsa. Kuti tabwera kuno wodzidzimutsa. Ndi running mate akhoza kukhala pule. Chonde tamasamalisani pamenepo. It's important. Tikambiranaso pamenepo. Kenaka tukamba benkhani za mafuta. Malaini amafuta panopa diesel akuoneka kuti hayi ndithu ma filling stations ambiri alimo. Petrol is still a problem. Kodi zovuta pati. Ma signature madilu ena ndi ena asainidwa liti ati adapita kuti kwina kwake tisaina madilu government to government zili pati mafuta ali pati sizikumveka bwino.
nkhani zathu zikulu zimenezo komano zosuka mkamwa ndi nkhani za kuononga chilengedwe. Amalawi akupitilirabe kudula mitengo mwachisawawa panopa Zomba ndeli under ambush. They have ambushed Zomba mountain. Kudula mitengo mwachisawawa ataononga ku michiruku. Kodi mupanga bwanji zinthu zanu inu anthu chair nkakonda kwa anthu ati kodi inu anthu muganiza bwanji anthu amati chani. There was a word that he used to do. Komanso a Trump afika mamavuvu. Mokuti tindalama tibeti mabwera kwa Afrika ati misakaye atafuna tunekeso kuti khaliba tili pa chiopsezo. A Trump akusintha zinthu ngati president amene atasankhidwa November uja adafasa titaulira kodi January ndikazangoti ndalowa papa napa the accounting first 100 days. Yes. Abwana mwachitika zinthu zokuti first ndazichita. We did a week. That's a big my one. executive orders. That's a big one. That's another big one. Today, my big ones are ngati amene for 5 years. clearing the rubble from day one to kuchaya kugwetsa. Imisandalama zobwera tisamalise. Yes. Timve uthenga uchokera kwa ma proud sponsors athu a Sellies Enterprise. Here at Sellies Enterprise, we guarantee that our customers will only get the highest quality products offered at a giveaway price. Stop by our shop now. We have Redmi 14, 256 GB storage, Samsung A16, 256 GB storage, Samsung A35, 256 GB storage, iPhone 16 Pro Max, 256 GB storage, Samsung Powerbank, ThinkPad E4 laptop aimed with 512 SSD, with a variety of office supplies. You may find us in the South Park Building, Area 3 in Lilongwe, Zomba in the Sellies Enterprise Building adjacent to Steers. By liking and following the Sellies Enterprise Facebook page, you will also get access to our catalog. Sellies Enterprise, suppliers of stationery and electronics in Malawi. Sellies Enterprise company ya Malawi imene imatipatsira program ya Hot Current amene amapanga katundu wa stationery amagulitsa katundu wa stationery komanso wa electronics kani makompyuta kani mafoni kapena mapepala ndi zina zambiri za electronic ndi stationery amene wati mavulira kachisoti. Tiyambe ndi nkhani ya kudula mitengo. Umati kuona zithuzi za anthu ataseza zipika akuzembana ndi magalimoto nzombamo. Nkumanati mitengo imene kuchokera chakuchawe kucha anthu ndithu akangalika kufuna kuthana nayo mitengo imene ija kumene kuli damu la ujeni limene limapereka madzi kuku. Kodi zikhala bwanji pakatipo timakati kudandaula uchunga michiru. I don't know kuti panopa the situation ibwanji ku michiru komano zikuoneka ngati kuti no akuzomba afuna kukhala ngati no afuna khe number 1 kuti michiru you think michiru idali kudula tikuoneseni momwe timadulira mitengo. Chuchitika ndi chani kodi kuti Amalawi all of a sudden tatayano kuti tizisamalira zinthu zimene nazonso zimatibweresera ife zabwino ngofuna kuthana nazo basi. What is happening Mochonga? Pali mawu achizungu amene amatcha kuti impunity. Dziko ili kunena zoona ndi pamene tafika. Ponena kuti palibe munthu amene akuopa for whatever reason we can discuss koma anthu sakuopa chifukwa kale inalipo nthawi yonena kuti even amakalacha amaenda usiku kwambiri amaopa. At least pamakhala nyazi komanso on top of nyazi apolice ma law enforcers amagwira ntchito yawo in a way that suna kungoenda mosadziwika bwino ndi mitengo ngati motere muchi. Panopo zimakhala ngati apolice tilibe, zimakhala ngati not even apolice ifeyo ngati community. What are we doing to police that? Are we sure kuti mpaka na afike wa police abwere kuti azangwire munthu wa mitengo ife tili pompo? Kodi ma beneficiaries kudulidwa kwa mitengo kapena kuti amene amakumana ndi zosatira zake amakhala police okaoka. We are the people as a country, as a people tafika size yonena kuti umunthu wathu is now very questionable. Zonena kuti mapita ku school nkubaka phunzira kuti mitengo imathandiza kubweretsa mvula timakhala ngati kuti olonklasi mosinapitemo. Olamene tinapita mkalasi sukuluyo sionekera mmene timachitira. And you're talking about Zomba kumene kuli district imene timayinyadira pa nkhani ya maphunziro. That's the education capital of this country for a very long time. Kuma ndi kumene kuchitika zimenezo. Kumaona amagalimoto akuchita kuzembana nawo
ndithu pamene tafika dziko lino mponena kuti we should be ashamed, and iwo amene tinawasankhanso kuti azitiyang'anira maka inuyo ngati ku natural resources kunduna. Honestly, nkhope zezo zikuoneka. What have you done so far? What have you done? Nkhope zikuoneka. What have you done to these people? Unfortunately, muzaona kuti ameneso tidawalemba ifeyo ngati Malawi kuti anthu amene atiyendesere tukatizi ndi amene amakhaso ma beneficiaries. Ndi ameneso agwirisa ntchito nkumawotcha mauvuni. Ndi amene agwirisanso ntchito mitengo yomweyi ndi kumapangira ma business osiyana-siyana. Wina amanena kunena kuti pomafika pa road block atamakalacha ndikupezeka kunena kuti akusisa pa galimoto ndikumpasa wanjinga ndikumadusa bwinobwino. Are you sure? Njinga zambirimbiri mwina njinga no. zasisa tutani zukawoloka pompa chasungada tumbala makalalo ndi mlandu ukakweza pa galimoto. Amalanda ndi galimoto yomweyo. Ukakhala kunena kuti wakweza pa njinga si mlandu. What kind of thinking is that? Abwana wamva mya kuyankhulira achungamo akukamba za impunity. Chichewa chabwino impunity ndi kuderera kukula mtima mwano mtudzu. That's the word I was looking for. Mtudzu. Now mtudzu kusaweruzika. Mtudzu abwana mukumaona andale nde kudya kwawo. Anthu pa mtudzu ena kumamva mena kulankhulira panopa eti ali ku opposition kuti iwe unkalankhula choncho liboma nakubudula pano uli ku opposition mamuti uziyankhula moti munalandira Yesu muliku muyankhula mwa mtudzu so kwambiri mugenze mubwerera bwanji mukayankhula mtudzu. Mafumu mtudzu kufika poti ati kumtulusa maliro aje kuchinga sewatala. Ati apangira maliro pa sewatala. How? Akuti chifukwa chokuti iwo ndamfumu akoza kupanga zimene can you imagine? I'm just trying to give you different examples from all sectors. Mamawa anthu ali pa queue. Uku magamota akubwera wina akuti akhoza panga overtake iye akuyendesa chi VX. Bwana watu kampani unake iwe lindi afika pamene pamene mukukambapo za ujeni za kuononga mitengo. Kwambirira ndikuizana ndi chunga kwambiri kunena kuti I think kuti chichewa masuwa amanena kuti alese adzipanga zimene zikusangalatsa. Alese pamalo pachi. Kumona kuti alese as long as upangazo zikukomera iweyo kaisi usangalatsani abwana pangani zanu. But this is not a jungle. This is not a jungle abwana. Ziko muno muli malamulo. Muziko muno muli anthu amene ali ndi maudindo. Kuphatikizapo so ifenga ti masiti. Issue yokudzana ndi kudula mitengo. Yes. Logging olo kumpoto. Yes. Kuti ukaonetsetsa anyamata amene amakhala mphango aja ali ndi mabwana awo. You understand? Ali ndi mabwana awo and mabwana awo ambiri amakhala anthu andani. Kwathu konkuno we have had those issues. People our fellow journalists have done investigative stories. Umaita kuona kunena kuti umpanga bribe uyu udutsapa makala kamacho atha kudutsa rapa. We have cleared it all the way. So corruption, it's even smelling very badly that side. Kumadusa sweeper ngati jema sagulira DPT. Imakhala kuti yakasegula zipata. Ma Airtel money akutsakale kumene kujaku titha kudutsa. So zimona ngati zopheka makamba chonchi. Komana in the next years, that's when we'll feel the impact of that kind of behavior. Look at the akabaza za njinga za moto. Chaos imwe kuchitika chini. Slowly they are getting out of hand. Their numbers are increasing. We've been saying yes. Even impunity. Yes. Alipo ina kuchita zinthu. Yes. Kuma they cannot, not even now. When parliament passed the bill. Exactly. Kuti panoba anthu they must be regulated. Yes. But akumadusa police yabo. Nitu ya dindo opanga zimene zichi. And kuganiza ko point ako amakupanga transfer kwa ma junior officers amusi. Tiriso ndi vuto m'Malawi muno pandale zathu. Timaona ngati kuti chaka cha chisankho kapena tikamayandikira ku chisankho tikhwefule talole anthu apange zimene akufuna ndi cholinga chonena kuti ativotere. So in other words, we love power more than we love this country. Timafuna ndithu kukhala pa mpandopo kwambiri kuposa mmene timayikondera dzikoli. N'chifukwa chake zinthu zina boma amatha kuziona koma nkuzisiya akuti n'chaka cha chisankho. If you want to be a good leader, ngati mufuna kukhala atsogoleri onena kuti anthu azakukumbukirani as very impactful leaders, muzakhala atsogoleri onena kuti simuzayang'ana kuti wakuti akomberani m'manja kapena ayi. Muzapanga chinthu chimene chothandiza dziko lino. Tibwera kuti tizakambirane mmene tikuonongera chilengedwe chathu. Tipeze makapu kuti ndipeze kuti zikuvuta pati zikuchitika pati. Lero liti mangoti tidzizule mongodusa. Komano mukhoza kuona kuti imene ndi nkhani yayikulu. Tayikaso anyamata aseza zipika kudusa magalimoto aja iwe namondwe.
kuti just for us to look at that. Look at that. Anthu amene ajawa yes. To look at that, kumaganiza kuti everything is okay, then we must be sick people. Chabwino tichokepo pamenepo timati tiyang'anenso a Trump ku America, angoti kungoti alumbira Trump amachita kusaina ma executive order makamera akutani akubwera kumafusa what is that ndamauza iyi ndi amagenda awiri that's a big one kweche tikutuluka ku World Health Organization amene amangoti bera ndalama America yese mango ibetatuluka kuti nde ya ndalama za ku Africa so azimisakaye kuti aunike mmene azatha kuchitira ma administration ya Sinta vision ya Sinta zimene maganiza a Biden simene akuganizira Trump we go ahead ma projects awa kapenai and anthu mwe akuchosedwa ntchito amaita kuti na Bayana Jonah you fired angolemba pa over ke so hati ai udabwera iweyo basi sindi kuzwa udabwera bwanji iweyo you fired nubwesa anthu anga amene athamange kufunikira kopanga zimenezi nthawi ya nsanga kukotani kuipa kwake so kumena kupangira a Trump kukotani kuti ayimisaso even ndi ndalama ndiyo matifika kuno ife tikuvutika ndikale kuti kumamsanga msanga osapangira budget ndalama zopemphesa amalawo that's a lesson we should get chifuka izozo ndi zawo who's your America so ngakhola yes so for me chifuka chimene anthu aku America anamuvotera Trump ndi zimene zizi sankabisa kuti zimene amafuna so telekeze chipani cha Republican amachicha kuti a party of common sense amatereni yake ndikupasani chisanzo cha nkhani ya World Health Organization dziko la China ndi anthu 1.something billion people and the contribution yao was just about 39 maybe to 50 million US dollars. Pomwe America contribution yao about 500 million. Kwa population ya America about 320 maybe somewhere there. Now Trump akuzifusa kunena kuti ifeyo population ya 300. Tisitika 500 million. Awawa 1.2 billion. Azisitika 39 kandi zingati minako akuponya. No. We are out. Mukuti berandalama. When you look at it from common sense perspective, muona kuti it makes sense. Koma ukakhala kuti uli mbali nayo yopemphesayo obviously this is umapyantima chifuka kumbukirani World Health Organization kuti ma project ambiri kuno Malawi amenenso akulandira support imene ikubwera chifukwa chonena kuti America imasitika ndalama zicha and by the fact kuti achoka muona kuti ma program ambiri ndamfaka ale ma project ena ngati awo ama RT ndotero muona kunkhani za umoyo ndekuti ife tivutika but also maybe that's a wake up time for us kodi ngati dziko inu amene timakulipirani kuli misonkho yathu kuti muzikhala muzitiganizira on our behalf did you think kuti kodi uyu atatu wawina patokhala policy change do we have a backup plan were they even thinking about that so for me ndikuona ngati kuti mwina is time yonena kuti anthu ngati dziko lino la Malawi tizipanga zosamalira nzika zathu inu are you sure inu yomwe adwala ino mwana wanga adwala kena kanena kuti achimwene ino mwana wanga adwala mungampitisa ku chipatala mungandilipirire I'm sure maybe it's kamodzi in a time of crisis muthandiza koma kena if habit munena kuti achimwene anawo mene mabereka ndinalipo tinagwirizana are you sure amalawi azi kudwala ife tizikapempha ndalama and yet ma VX timagula toka ma VX kuti ayende pansewu ndama timayika toka mafuta koma za allowance koma za amalawi kudwala tikapempesa common sense is no longer common abana ndithandizeni anthu amanena kuti even VA amaliyani va ikufunika so va ambassador zake kufunika so va to check va zoma kuchita Trump mwamsanga bwana tungodusako neba akamachokapo azikusazika chifukwa choti kumapempha konchere kuti ukafika gogoda uli kuti neba ndi kumako unakandiuza chere nditeka kuti the only thing mina tinga chide mina kungozimvera chisoni mina ndinawo Bayana it's their money Trump how about it's not your money Trump is on the zao they can choose with taxpayers money ya tutasiya kuvereka yes the more reason kwa state we need atsogoleri kwathu kuno organizer amene every ndalama imene timayipeza igwire ntchito malo mwache as we are coming here maripota akunena kuti kuzomba ku hospital sidalipire 100 ya kuti miliyoni ya oxygen kulibe mpweya amenewo
ili ngongwenda aflox about 170 million. Reports are even suggesting kunena kuti akuti pa quiz hapa zimene zokhala zilipo kwa mafuta zayo orazaleka uku kulibeko. You understand? So that's how we cannot even prioritize moyo wantu. Koma kuti galimoto ya bwana yoti imadya mafuta wakuposa mtengo wa oxygen yo ikuyenda be paseko. And bwana you cannot even say no. You understand what I'm saying? We can choose to say what priority chisoni. Pano pa izizi. Ndifano vesa chisoni. Mukamona Trump mau amene akumasogolera ndonena kuti America first. Yes. Yetu. Nene maziganizira kuti taganizana sogola athu adziko lino. Titamaika kuti Malawi first. Yes. Muchina chili chonse no. Izizokomera Malawi. Nkhani za mafuta sizinga mafuta metu kunena. Nkhani za forex izi. Nkhani zosiyana muona kuti gwero lake ndikuzikonda anthu osakonda Malawi. Simple. Siti kukonda ziko lathu mokwanira tatiye ndiziphunzirako zinthu zina avitumbiko anthu akwamenya ineyo if you ask this is my personal opinion abwana ineyo I like the guy agwedeza iwe sungakhale nduna iwe sokukhala gulu limodzi lomadandaula nawo ukhalira iwe tidakusankha kuti ukhale pamepopo kuti ugwedeze zinthu we can argue or differ about my procedures and whatever but principle guys ngati pale anthu ena akupanga zolakwika bwana akupanga zinthu zolakwika tisanyengerere yes tipeze njira zokuti chanchanchani but the truth of the matter is we need people that can shake things up osangoti business now, as usual. We're not talking about Mumba. Yes. Come on, just look at udakhala kuti my predecessors awo Yes. Mumba. Yes. Adayamba sunawo Magwedeza kakhakusiyapo. Yes. Kakhakusiyapo. Yes. Already as we speak anthu ena lambonera kuti Mumba akufuna zina kumeneko. Yes. Kuli Yes. as long as tuinazo zolondola but tufuna ndikoze zinthu amalawa azathu akuvutika ina godno kwamza bwana. Yes. No, let's go ahead. Anthu amene amakhala kuti ali mu nthuzi mwa ujene. Yes. Mwachinyesi. Kukabwera dzuwa kuti kukumisa bwana amakwiya. Amadandaula because they were benefiting from a system zopoira. Wina kakangofuna kukonza system abwana omalandira ujene. Resistance. That's a story for another day. Yes, of course. Tipite nkhani yathu yoyamba imene tikunena kuti amalawi ochuluka amati akaona mitengo ya zinthu imene kukwerera tumakhala ndi mafunso kuti kodi chuchitika njani. Katundu yes amayenera kuti akwere. Koma as you're going to see in this video, anduna oona zamalonda ndi mafactory mdziko muno akupereka chitsanzo chokuti iwowo atapita ku shop ina siku limodzi patadusa maola awiri adakapeza katundu yemweyo wakwera kawiri. Iwe Francis Namondwe vinga honorable Sosteni Gwengwe akuti bwanji akuyankhula mchingerezi tibwera pano kufotokozera nchichewa. So we did this because in our observation the last few weeks the way prices have really skyrocketed. Myself, I was buying some few stuffs last week and in a space of 2 hours the same shop raised prices twice. And something we've not seen in the recent months, so to speak. So that motivated all of us to go as aggressive as we can so that we can put private sector back in line according to the law. Once there's stability in terms of practices, so in terms of prices and in terms of standards, then you would see the ministry again engaging private sector in the diplomacy we always do. But this time around, it's a time of crisis. We needed to do what we're doing. And like I've said, we'll continue doing this, even with media exposure, up until sanity returns, up until dignity and decorum in the way we do business returns. Otherwise, we have no apologies to make. Nduna yoona zamalonda ndi mafactory trade and industry honorable Sosteni Gwengwe akunena za why government pakati painaoneka kuti yazuka unduna wawo kugwedeza malonda akuti mitengo ikwenda bwanji zikhala bwanji wamumba na osakuyang'ana zawo but he's saying kuti he's not going to apologize for that because pakuoneka ngati makamba za impunity zija where you are having anduna anapita ku shop komweko kugula chinthu abwerera kupata maola awiri akapeza kuti mtengo wa chinthu imene achipeza chija chakwera. Chuchitika njani? Pali mbali ziwiri. Mbali imodzi ndonena kuti katundu amene tinaye mdziko muno ochuluka timachita kugula kunja. Now anthu amene amagula katundu wakunja amagwisa ntchito ndalama za kunja zija, ma dollars, foreign currency kuti akagulire katundu uja. Now unfortunately
ndrama zija kuno sizikupezeka pa formal market, that is kuma banki. Ukapita akuza kuti ndrama kulibe. Ndipo amene akumatenga ndrama ku banki aziziwa zonena kuti ndi nzika yapadera ya dziko lino. Chifuka na an ordinary Malawian forex sakumaipeza ngakhale kuma commercial banks. Ndikuyankhula ndine ndipo ndi dumbo. Number 2, ena amene akuma nanga business tisiye anthu akumapita kunja makagula, akumapita pa informal market, akumapita pa ziboliboli, akumapita malo osiyana-siyana kugula pa black market. Dolayo panopo kuti uipeze ndakatu ndi Malawi kwacha 3,500. Ena akuipusha ndithu kuti mpaka naifike ku 4,000. Now munthu amene wagula 3,500 kwacha dola imodzi akapita kunja ndukagula akabweresa kunoko azachaja pa mtengo wa black market kapena pa mtengo ovomerezeka wa kwacha to dollar rate wa 1,751. Obviously azachaja pa mtengo umene anapezera ndrama dola ija, meaning kunena kuti mitengo inayi ikukhala regulated by forex availability. Kupezeka kwa ndrama zakunja ndikumene kupangisanso kuti ndramazo kuti katundu amene akubwera ayenera kunena kuti akwere. Chifanana kuti anthu acha akabwesa katundu uja kumbukirana amsonkhoso pompo afuna kuti akhiye amsonkho akabweranso naonse akumayika ka markup kuti nanga ndiye ndingogula inenso nditengepo kena kake mapeto wake amene akumavutika amene akumakhala at the receiving end of this process ndi none other than the buyer. The poor Malawian on the street ndamene akumavutika. Musanapite fundi yachiwiri ya Yes. Chunga. Banki yayikulu mdziko muno Ya Reserve Bank, yes. ndi imene imayang'anira misika ya ndalama. Financial regulator. Yes. The regulative. Msika umene timauziwa ifeyo ndi formal market yu. Yeah. Umene ukuti dollar ili pa 1.8 yu. Mabanks, ma commercial banks waka ndi ma bureaus ndi otero. Msika wa informal. Umene ukumakhala kuti dola yomweyo mabanki mulibe koma kunjako iliko. Andili pa mtengo umene mpaka na 3.65 whatever memunena kuti kuthamangira akuyang'ana ndi ndani kuti mpaka na wakhansika ovomerezeka anthu makagula athu andisauchitisaso manyaziso kumakagula. As long as nsika umene ulipo, are you sure iniyo dola izipezeka mu formal market alipo munthu amene angatenge dola yache siku ngati lali loli ndikayigulisa 1.7 malo ovomerezeka mu mene amayang'aniramo kuti ayiwaja akamagulisa nonse azipeza kwa commission kapena apita nayo panjapa Ngatabwera abusa kumanena kuti kodi maona la boss maona la boss kodi wetu uzisamala akuti maona la boss uli ndi zako wina wake mumasinthira kuti ndamazi mumasinthira ati mumaziwana ndi vantu mumasinthira kuti ndamazi mwansanga black market tisamachite kubisirana ili controlled by anthu opanda mayina. There are people controlling this, but they are nameless as we speak. Alingati amaya musewacha timaona ma customer la city mamona kwa amaya jama gulisa. Exactly. Amabwera ma customer la city madziwa. Exactly. So ine ndikuwuzani kuti zona zake nzonena kuti dola Malawi ilimo. Ma dollars akupezeka. Panopo ndiuzeni kuti ndipeze ma dollars ndikupezerani. Koma pokapeza dolayo pali anthu ake okuti mukakayankhula amadziwa ise chain. Koma ndi anthu okuti even a fiscal police kwa mangalero mamawa mazulu amakhala atatuluka. Olo even a fiscal police iwo kwauza kuti akupanga black market ndi awa akuzani kuti ati amenewo ayi tinayesapo tiothamanja. So in other words we are creating this informal market chifukwa chokuti is benefiting anthu amene ali ndi zimphamvu anthu takalizana anthu amene okay ndikuwuza anthu amene amapeza dollars mo. Yes. Pali anthu ma civil servants amene amatuluka kunja. Akamatuluka amalandira allowance. Allowance iwo amalandira ma dollars. Akapita kunja kuja samakagulaso zinthuzo amatha kugula kapena ayi akabwera kodi ndramazo amasachita declare ku Reserve Bank amachita declare ku commercial banks amapita nazo pa black market. Kuli anthu amene amayenda VIP mukasamva kuti a president akupita kunja ulendo amayenda kumayenda anthu ambiri mbiri amene amayenda da president onse aja amapasa priority amatenga ma dollars. When they come back, where do you think they go? Amakasinthisa ku bureau amakasinthisa black market. Now munthu amene amapezeka ndi dollars zimene zija amakhala there is the privileged people
and amene onda amene kuti athandize dziko lino, unfortunately they are part of the greed. Ndi anthu amene nawonso afuna kupanga afuna kuti adyere. Now munthu mufuna kuti athandize dziko emweyo afuna kuti adyerere pomwepo. The people who are supposed to regulate us are the very people who are benefiting from the forex crisis in this country. Now, are they justified? Mabwana amene kuti azidabwa kuti mitengo iyi kukwera bwanji yet mene mafotokozera papa. It means that we have created a problem that is also creating another problem, but we think we can solve that problem without dealing with this other problem. How do we do that, Ochunga Msanga? Maybe I tipite kwa Pankuku. Is easy. Zisatipwetekese mutu uyi. Nazo kula katundu wakunja zikumamveka bwino, as long as dollar ikupanga behave mene kupangira behave pano pamo, then you can as well forget about controlling it. Ezimwe thing, mina unena wayana well explained. Kodi chimene tukuithawira for market ndi chani? Mitengo misalignment ikuchipa. Okay. Misalignment ndiya? Ndi informal marketing, black market. Mbali nayo, ndaba yatuyo, the buying power inathakalikale. Ndetufuna kuti tizikapeza ko mwina ku black market iko. Koma kuti uone kuti chikupangitsa kuti tizikhala yopanda mphamvu choncho anthu kumaithawa kupita black market ndi chani? It's something, there's a treatment that has to happen. Koma it cannot happen now. Say it. Okay. Takambapo mbuyo. Kuti kuti munati muione mene kwacha yathu kuendera against other foreign currencies kind dollar mupezona kuti it's a fake one. It doesn't have. So you're talking of realignment kapena devaluation. Is that what you're talking? Devaluation. That's the best that could happen. But koma treatment mene singachitika loli. But when you devalue the kwacha, para market is so but dollar yokuti bomalo ma dollars walibe oti abwere mu system. So you have devalued the kwacha. Now the kwacha, for example, is trading at the 2.5 machisazo in the formal market. Koma mulibe mobe. Black market ikafika pati. Now gonna be at 6,000. Now wanda ndimafuna mwina wayana mena mafuna anamaiza kubera mu just ndipatsire. Mfazina kuti issue yetu kambira na madzulo anwa. Yokhuzana ndi kukwera mitengo kwa zinthu. Kuti tipite kunjakwa bwana. Ngati kuti chinthu chimodzi chimene amalawi ambiri akulira nacho. Falipo ena amene amadya chilichonse chimene mapatsa Ka 5 pasiku. You understand? Yes. Everything. They eat was talipira. Okay? Saziwa mitengo. Saziwa. Amadya chimene akufuna. In fact, amadaba kunena kuti Tukudandaula kuti bread wafika pakuti. You understand? They don't know the price of bread. And akamabwera kumanena kuti we are feeling with you. I was mods our number sali ndife. Ena tidaona 4 years ago. Mimba zake nzimenezi. Anthu atuka mimba atu. Unali kadabwi. Yes. Yes. Yeah? Yes, pano mimba zavumbuluka. Now, chinthu chimodzi chimene tuenda kuti tivomerezane. Zinthu sizili bwino. Mitengo. Sizili bwino. Yes. Okay? Taonesa abwana. Sichikuoneka bwino. Koma ife tachiona. Imene idali Christmas. 2020 abwana. Mozi mwa shop mziko muno idapanga mmene mambira pa 18 December Christmas promotion kukafika pa 20 December. Muta kuona mwina tengepo mtengo wa mafuta amene ndi 2095 kwacha. Amene mafulanji adali kukoma 2 liters. Pano pa mafuta amene ajawa ali tanga na janyuwana bwana. Tikamanena tizikanga timwena tukokomeza. Iyo inali 2020. Iwe Francis amene timakula ndiyani ngodi 11,000 uje mafuta omwe ajali pano pa 11,400 awo pa number 3 pa number 2 pa 2,000 yes ali about 11,000 but that's yapambuyo pano pa they are fluctuating around 14,000-15,000 yes kuchoka pa 2020 2,000 chakuti yes what percentage mukaona Christmas ya chaka chinono imene yoyo ndi yoyo ikuoneka no kuti sobo ujano uyo anali maujeni uja adali so badali ma 700 yeah 5 yes my god so anyway we just trying to paint a picture for mulando opanda mbonu mafuta yes yeah ndamanya kuti ngati kuti chinthu chimodzi chimene amalawa kulira nacho kwambiri and zimene zakhatuma nena mbuyo munena kuti even amene akulamula paka dali pano chinthu chimodzi chimene atha kwaswala njopa mphuno kuti thwe malawa kuti ndikulira nacho ndi mitengo ya zinthu imene agwengwe angodziwa sabatathayi akudaba sabatata kuti atatapita ku shop kawiri ifenu zimene zolekale nimene makhalira tikapita ku shop kutenga quotation amakuza this quotation is valid for 1 hour
Somebody was telling me now the paropa za febele ukolo mshopo. Au anyamana amba kulandia isi ya majumba hapa. Aba mfuna kula Fulumilani. Akweza jamba tu. Yes. Ukati ndikateke dola bayate omani. It's gotten to that level. Zafika mbele popo. Sisi bwino. Ayi koma. Now, titani because nkhani ndi imene yoyo akulu we know kuti katundu silingamagule mtengo meti kagula 2020. That's not what we're saying. Mubida manthawi katundu amene atazikwera. Koma tukunena kuti amene akukwerera kanyanya tikangana inflation is at 28.1% as of November. December 24 inali 28.1. Tikunena kuti chuma cha ziko chikwera at 1.8%. Chikwera choncho. Mchaka chimechi 2023-2024 chili 1.8%. Izimene anthu enaso amana kuti tifotokoze bwinobwino kuti masamu ake tikuwerengera bwanji because chikwena kuti tizikhanga tikupita ku recession. Anzathu limakhala kuti negative growth. Then we're talking about dollar. Imene kunena kuti mumisika yavomerezeka tikuti ndi 1.8. Mumisika osavomerezeka is 3.6. Ukamaona zinthu ngazimene zizi how my exchange rate ndimene ayikira popomo. How do you manage mitengo ya zinthu when you're looking at these factors amene amachita contribute? What is it that we are not doing right, Ochunga? And who must act now? Who must bite the bullet? Because imakwana nthawi bwana kugwira moto ncholinga chokuti upulumuse wanthu. Unfortunately, ndikumazifunsa kunena kuti kodi muchaka cha chisankho amene timawatchula kuti asogolere ndiokonzeka kupanga ziganizo zopweteka zokuti zitha kuthandiza kusongola sogolo la chuma cha dziko lino and maganizo enawo ndionena kuti atha kuotchesa mavoti. For example, timakhala ndi zinthu zina zimene zimatitengera forex mdziko muno and anthu ayivi nachuma akhala kumazikamba koma ndi zinthu zonena kuti tikupanga regulate. Maiko ena we have seen other countries putting a regulation kunena kuti na panopo zimagambo to zikuluzikuluzi makosa anatayimisana kaye komana ngakunoko zimene manena chunga timayankhula tinezozo. Yes, koma kumbali kwa kama ndifani manena kuti are they willing at the measures that akamati ndi ndindo in their minds they are judged by the cars that are driving. Yes. That's the thinking out. So nzimene kunena kuti so for example mutanena kunena kuti no this is too much. Can we put a stop? Mwina pa importation wasn't easy. Chifukwa ndi luxuries. Ndani angafe for this na msintire VX kubomako. Who? We need that forex for other things. Necessarily only for mu. Zimakambidwa maustilile measures wazimakambidwa. Takamba sama meetings kuti meetings ena amene timapangira kumangochi kusalima akunkhatape. Ni meetings ena ona tamapangira takati koma muzaone mina mapangira defend anthu amene ali ma beneficiaries. Amakuza kuti no that's little money. Amakuza kuti no ife timafunika malo tikaganize bwino. Kuganiza kwathuko ndikumene kumathandiza dziko. Munthu wawefe tikudziwa kaleka. Ora bro mpepera manyanja kwaganiza tusumo ipe kuganiza ona munthu uzikona mpepera manyanja. Iwe tukudziwa iweyo. We have grown up with you. Chasi ndandi chasi. So kuti vena kusanga khala kuti uzikhala kumene koko. Ife timandabwa mpaka na bwanji iwe kuti ukhale nduna. No, you can think now because so for me ndikuzana kunena kuti for example Reserve Bank of Malawi. Yes. I think kuti Reserve Bank of Malawi can do better. Yeah. I know kuti nthawi zambiri manena kuti ma technocracy tasiye vuto CEO iwo amangomvera ndale zimene no at the end of the day taonapo kuti ife anthu akunena kuti ine sindirola ngati mukufuna ndekuno mundichose ntchito taonapo Malawi zikuchitika. I'm telling me kunena kuti Reserve Bank of Malawi anthu awa a fiscal police sakudziwa malo amene muli ma outlets ama dollars a black market. They know these people. Why can't they clamp on them? Because no one is prepared to do the right thing. Because they're the beneficiaries. They are beneficiaries. Sad. We'll take a break. Tikabwera kumene kutipitilire ndi program yathu ya lero pa 26 January 2025. Kuyangana nthawi ndiyo chepa. We wish we had more time. Koma tione kuti tipanga manage bwanji. Let's take a break. We'll be back shortly. Hot Current pa 26 January 2025 tili ndi Ochunga Maphang'ombe komanso tili ndi amsuku za Jonah Pankuku mwachidula Jonah mungo seka za cost of living
titani chifukwa chokuti ndi nkhani imene amalawi amati akamaona panopa komanso boma linoli limene lipo lidavomereza kuti zinthu zikuvuta koma we haven't seen a solution per se. Ineyo mwina Mungu achungalambo kamba nkhani ya chisankho. Yes. I cannot avoid talking about that. Kuna kuti katinde na mwantundu wanje pali anthu amene pano ali mboma ndamene akulamulira zinthuzi ndamene akumaona kuti titha kupanga bwanji zinthu kunena kuti tikoze izi. What I've zimene ndaona kwambiri kulibe the political will kuti tikoze zinthu kuti Malawi amene tikumupanga governor ukhenga moyo wake kuyenda bwino. Why ipamene madaba ndipo kuti ngati ukufuna kuti amalawi aja azikukonda azipitirira kukufuna kuti ukhale mtsogoleri wawo umene kuti konse zimenezozo wili imene yoyo imaswapa atipo. How can you not think kuti if there is one thing that I must do is to make sure that amalawi azimva kukoma, because as long as akumva kukoma they will make sure kuti I'll give you a very good example. Titagwetsa mphamvu yako aja ndi 44%. Just 20 Yeah. Yes. Oh, the last one. Tingane abwele a president njoka kujaza nkule. Yes. Abana kunabwera one, a list of austerity measures. Number 2, tidauzidwa kunena kuti pali tinjira tina timene tikufuna kuti tiike tukushone amalawi kuti asamve kupitika. Koma IMF ndinamiza. Brandina sukuti awani. IMF ngati pala anthu ena so amene amatinamiza and timanyengerera. Those guys they sold us a dummy. They lied to us. Where is the money that they should supposed to my point is kuti abana as long as kuntundako and they are comfortable ndi how they are spending ndalama zathu. Yes. Carelessly. Today they are here, tomorrow they are there, without considering plight ya Malawi amene pa September agenda chiwanje atakuchecha mosasamala. Chimene chitabana it's very important. Kuti onetsetsa achunga sadani kunena kuti abana kuti ufunse ku Malawi kuti ndale zikuenda bwanji Malawi pano. Chimene akuuze kuti ndale sikumane naye. Chuma sichikuenda bwino. Chuma sichikuenda bwino. But if you can't manage this, uzipemphera kwambiri. Ayi. Osama mnamizira Mulungu sotu amaona kuti izinsalowerere. Abana Mulungu anatipasa nzeru. You need a miracle to convince the Malawians. Maiko amene achita bwino, palibe amene anachita bwino fada adapemphera kwambiri. Abana tikapemphera. Miracle. Yeah, tikapemphera Mulungu amatipasa nzeru. Ndipo Bible mweyo imanena kuti chikhulupiriro chopanda ntchito nchakufa bwana. Now if you ask me, let's put it. Yes. If you ask me, sindinaone chidwi chani yonena kuti Malawi tofuna timpulumutse bwanji munyengo zimene akudutsa. Chabwino. Are we ready to fix? We have been hearing okay, we are fixing the broken systems. How much have you fixed this far? You are not okay, mwapanga fix easy. This I'm saying ndikudziwa unaona ngakhale administration zambuyo anali mavuto awo. Nobody would mukamakoza pipe yokuti ikutaya madzi ndi madzi sakutuluka uko. Anthu akudikira umene kuja tamwe madzi sumauza kuti ndakonza. Amangona madzi akutuluka. Koma madzi akudadi anthu. Aude ndikukwaza kuti pipe magesa akathima. Sumauza anthu dayaka. Umangova kujadira. TV yaka. Yeah. So many zinthu zina you don't have to say. You are able People to are going to see for themselves. The more you try to explain, the more we know you are not doing things. Yes, the pipe is fixed, the electricity is back. Pana ifune imodzi imene tithakweza kuti tayiwala. Yes. Manena kuti pala anthu ena amene they are taking advantage of the situation. Yes. Chifukwa olo dolayo sikuti ikumachita kukwera kawiri mwina within an hour. Motero mu ayi. So pamene tili pa mavuto tikumbukire kuti alipo anthu ena amene amapanga benefit pa mavuto a dziko lino. Ndiye even mashopu zinazi tiyapempha aunduna wa trade kunena kuti zinazi nzofunika kuti anthu ena azigunyuza kumene because kwina kundukuba ndumbava kwina trade kubwereka umumba akanayika kani manambala mu every shop amalawi mtengo wa chinthu mukauona kuti wakwera kawiri imbani nambala iyi muli mu shop momo mukujambula ndi phone. And you know kuti mashopu ena sakumayikaso mitengo. Yes. Umakazionera pa TV pacha. So can we put some kind of enforcement? Tichoke pamenepo tipite nkhani ina ya running mate. Ku MCP atakhala kuti migwirizano yavutiratu. Nde kuti ali ndi option awiri. Yachitatu yo tiona tifotokoza.
atakhala kuti MCP sakufunanso kutuluka panja kuti iwo akuziona kuti 50% plus 1 tidusa amene akumana miziri anthu ena palipo anthu ena akuana miza apule kuti apule timenya anthu abosa awana miza apule akuna miza akuchitsira manyazi awa anthu ena mukakabwa nkho iwo anabakale ndama zawo zokwanira they'll be safe. By the way mundikhala sulatu khala ndichoncho ali ndi ma vice president awiri poti president amachokera central region iwo umene amapangira zinthu zawo manando kuti ma vice achokera zigawo zinazi so iwo chigawo chakumawachi sanachike mu system wawo ndikuti kumpoto kuli Catherine Gotani Hala amene amakhala ngati first vice president second vice president ndi Abidamia mokuti apule ali ndi azimayi awiri standby atakutulapo mmodzi ngati running mate atafuna kuti akhale momwemo aliso ndi winanso amene padakali panopa ndi vice president waziko atakhala kuti akuyang'ana beza Michael Usi akhoza kuona kuti ausi chito dayamba kale mwina waigwira bwino umalizisa ndikhala nawe zimene zozo ndi amali paja MCP ngati pali akukangana okhaokha ndiwo ngati pali chipali chimene akulumana anthu okhaokha zoti siunaone kuti anthu inu nino anthu anthu wanji muli muboma the intra-party politics in MCP akakomana kopya very sick ndikumeneko DPP amuthalika ali ndi ma option 4 atakhala kuti sakuyang'ana kwina tikuzikuguda pantima atakuyata kutenga Ajabi Muhango kumpoto Alfred Gangata percent akugwedezaso Alfred Gangata ndipo MCP akuchita kuyidowera kongo then pali a Bright Msaka kumawa then pali a Joseph Mwanamveka kumwera atakutenga tayunikeni imeneyi MCP kodi mwa mapazipani ziwedizi tamalizira pomwepa makumbukira kaniji ena wasangawine paukase major political parties ine ni manena kuti UTM with Chidima they go to 1 million I'm not sindikunyoza amene alipo panopa komano how much have they still have time to kuti pauka ma structures even background so tikamana choncho sitikudana ndakabambe sitikudana ndakabambe achimwene anga ayino kuchihana you know ni manena eti achimwene anga ujena akondwa ni nankhumwa you know tizinena zoona kulakulu chifukwa ndalama zija pena eti anthu amafuna ngokudyera zipani zimene zipikisane mwa kupikisana president ndi ziwiri ena akumaza ona kuti akalephera no 50% plus 1 uja round 2 ife tizakhala no joka chanjani zimenezo abwana zitha kuchitika kutsosachitika but with due respect zipani zimene tukumaganizira kuti zipanga form next government itokhala MCP yomweyo kapena babwera DPP atakubwera ndena ndazawo koma ena osewa atokhala paoka alipambwe pasi aya mwene tisaname ani ngati mukufuna tiza ku September ndi mpompa achunga fuso ndi limene lolo aujeni andani awo achakwera ngati pali nkhaniso imene kwaswesa tuloso ndi imene nditenge uyu chifukwa chani nkhani yama running mate ndiyambe motere achakwera uku kuli amuthalika uku kuli akabambe uku kuli achihana uku kuli a Joyce Banda asogolera onsewa ali ndi ufulu osankha munthu amene akumfuna kuti akhale running mate chifukwa tazionapo kumbuyoku tithoma khala limited ndi mayina amene tikukamba Ajabi Muhango andana muona muthalika mwina akuganiza munthu wina completely it could be thinking of someone completely so mangofunanso kunena kuti pamene tikupanga comment I want to be cautious on the fact that manena kuti ina ni event kuti akufuna kutenga muchipani mwawo we know we are not saying kuti this is the only option chabwino tinanena kuyambira kutakhala kuti afuna kuti angosanga kwa anthu mwali nawo awa nakasi munthu tukukamakhala vice president at least ubakhala ngati Jonah governor now ine ndikuwuzani kuti ndiyambe ndi MCP MCP tiuze zoona pano ma chances oti mungapeze mavoti ambiri ku Eastern region ndi ku Southern region ndukayika mavoti ambiri anu mwapeza ku Central region koma ku region ina kumene mungakayeseko kuphupha mwina kumpoto now kumene koko the only way MCP ingakachite matukutuku ndi itakhala ndi candidate amene kumene koko anthu akumene koko akumfuna
So for me, ntakhala chakwera, what I would do is, sinditengera zimene ine ndikufuna, nditautengera zonera kuti kodi anthu akumene koko akufuna ndani. For example, I'll give you an example. Timamva za amumba nyamata watu wangotulukira kumene adabikisana by the way yes ndagotani hala and kumene competition amatengesana exactly mona kuti competition yaikulu ndi agotani hala ndi amumba. But if you notice in ordinary modes ku convention azikale kona cha mafuta wana kona ngazi azikale tu azikale akabikisana nawo ba ujeni mesi yes yeah azikale asiyani kai pambani. Now kumene kucha kumpoto muona kunena kuti even misonkhano ya mapanga amumba amaoneka kuti antitukunena nditu imene fail timaonera. Yes, no apology. Amaoneka kuti he's liked. Yes. And amaoneka kuti ngati akubweresa a new energy to the party. But is timanena kuti anthu ena amakonda chipana, anthu ena amakonda munthu. Amumba amaoneka kuti ali ndi following ina imene is just particular and exclusive to him. Anthu kumwanyadira kuti ni mumba tinapita ku convention limodzi mukumbukira mene anthu amaoneka kuti amamunjenjemerera. Koma agotani hala in terms of institutional memory, in terms of history mbiri ya chipani iwo ndi munthu onena kuti ngolemekezeka kuchipaniko maka so kuchipani maka chigawo cha kumpoto. So at the end of the day you have to ask yourself as a leader kuti it's not about kuchuka, it's not about kuti uyu ndi udindo wanje kodi amenanga ndibweresere mavoti ochuluka ndani. For me, if I were to choose between the two people, there's a likelihood kuna kuti amumba may actually excite a northern voter maybe than agotani hala. That's what I think I can say. Now, Alias is entitled. That's your opinion. That's your opinion. My opinion. And you all know an apology. It's your opinion. It's my opinion. However, chimene chumaza vuta kwa MCB. Mamoti aziyangana chisankho cha 2025. Alibiza tukangana na chisankho cha 2030. Kuti tasatengi kwacha kwera ndi ndani. You know, zimene zonso zikumachita cloud anthu ena ake amene amazitenga kuti iwo ndiye iwo. Ine ndiyambire pamene. Apapa mwina nthawi sidilola next week titakuzamaliza yamarani meeting. Ndifuna kuona kuti point pano nawo anthu kuona kuti ku MCB kuli anthu amene akudzimva kuti after achakwera 2030 ndizatenge. That's why kuli anthu ena we know them, they are very careless now. They can do anything else. Kachakwera wina kasawina as long as ifeleke kuti tatolera zathu so zapangira 2030. Yes. As we speak kuli makampo 1 2 kanda atatu. Yes. Uyu akumazipanga line ndikati mkena KMCP komeko. Uyu akuzipanga line ndati mutu mwawo akudziwa kuti by 2030 achakwera sakulani sakhalako. Ndamba dakayanga na MCP chonena kuti kodi ndiende ndani. Ndiende ndani. Ena they even kumalipirira mashado ena ndienda kuti ndikulipirirayi kuti akakhale aphungu awo position akamazafuna ujeni ukandidate wa 2030 ayiwala kuti pali chisankho cha 2025 choti aduse. So chinthu chimodzinso chimene achakwera akuyenda kukhala very careful. If we can't lead matrends awawa tukauza pano kuti kwanu anthu akumenyana inuyo mugamaganiza kuti umene akupanga campaign za 2025 you see them making noise but trust you me akuona kuti zitani zaenda it's fine. Sizinaende they know they are planning for 2030. That's what is that. Zose zikupita kumafuta zita. Whether they mess up the presidency I better not care. Yes. And it's very sad. Very unfortunate. And pali anthu ena mamuti asatire ma structure achipani. Yes. Azitenga kuti onenda mphamvu chipani chakhanga cha kunyumba kwawo. Exactly. They are operating things from their homes from what ngati pali chipani chimene chini ma structures omveka bwino ndi MCP. Yes. How can the people be keeping things even in their homes? They've got the headquarters. Branja kuno ma office awiri. Yes. Pa clock tower ina pa chichiri apo. So my friend wanena kuti mwina wayana sina bwini. But trends ametukaona ku MCP today. Some characters ametukaona ku MCP today. We used to see them ku DPP. Abana kuchipani kuja anthu wakhala kuti usimbwa ama kupanga withdraw pang'ono akona ngarodzwa ndiwowa ende mwina tasire. So abana sungapanga zinthu weka throughout sizikatheke. Inu mungapezeka kuti mufuna muzawerenga news nokha mufuna mupange program
kwina kuti masida anthu ena apange zinthu zina. That's why ku convention ya MCP kuja akasankha uri director wa youth uyu ndi wa treasure sungama kapanga no zimene zonsezo wekha ayi aliyense akhale pa udindo pake munthu sungadye zonse sizikateka zimakutsamwa. yes so tibwere ku DPP mwa msanga nthawi ndiye ativuta koma imene ndiye yatifuna kwambiri mwina tinene kuti imene ndiye zakhale main topic yathu next Sunday. Because if it was about any prime minister sinamaliza tikana atimayena tikambeposo za ausi kodi ausi ndi ati aliyeseyo timuone kuti agodani hani ndani akumbawa ndi ndani ukuso ausi ndi an interesting character so kuku ndi Gangatai amene central region ija wailowa ndithu kumuona misonkhano yake imene kupangira kumadaba kuti kodi iye wafuna nokuija MCP from their bedroom. Is an interesting character. Now ndimakamba tisanabwere muno kuti amutalika anatibweresera chimulirenji koma tisamayiwale unatibweresaso chilima. Kodi tikamawaseka mwina tikamawaseka kuchipuliraso kuti anabweresako so chilima. Has he spotted another Gangata kuti akhoza kuzunguza MCP ku central region konko kuli munthu wamangidwa amazoona ngati makona mwake akumaona na chimodzi chimene takhala tikumva ndipo tinamva sombuyo nkonena kuti amene amamzungulira president amatha kumampasa so pressure yonena kuti tasankhani uyu tamvaponso anthu amene amakhala ma first lady anthu amene amakhala mkazi wa president amakhala kukhwizira anthu ena anthu ena amene akwakhwizira amakhala kuti ndanzawo kuseri akumuzi kwawo yes so manyanga kumene tizazikambaso yes apa pepani amafuta ndi yomwe ija ndikuti anthu adakamenyana abe pali makampu ena ku Kenya makampu ena ku koma makiuzi adakalipo pasi iye apana ndi alipo makiuzi apule iniyo mutangoti mwazuka nkufuna kuti zimezi zithe I'm telling you zita pa ballot zina lanu ndi major kakhalepo. Can you sort this out, Your Excellency? You can. These people are pulling in different directions because they are making money kumbaliko. Abanda kuchisamala ichi. Yes. Tikambirana naso imene tidakabwera pano pa kuzakamba mmene anthu akubera ndalama za mafuta pomapanga create problem yomwe tili nayo ye. But at the end of the day, zina limene kunyozeka ndira achakwera. Do something about this. Malani imeti tikubwera nanu tizakufotokoze na Jabi Muhango ndandani, Alfred Gangata, Bright Msaka, Joseph Mwanamveka as a DPP. Then uko kuli Catherine Kotani Hala Abidamia koma metanenera president they are not limited to pick from here. That club to go and kutenga. And we shall probably talk about the possible alliances. Yes. Chabu ino pamenepo ndeba msiriziro pa program ya tiyali nditokoze amapangombe awayana chunga titokoze amsuku a Jonah Pankuku ine ndevu zamwai Wanderer kwenda Msiska tukupereka mbali naye kuseri kwa tuku kuli studio ina umene kuli David Gadama afuna kuwerenga nkhani za 7 o'clock. Utenga wa ma proud sponsors at Series Enterprise. Goodbye.